Ah. No selge. Miks mingid kuradi inimesed kutsuvad mind mingisse kuradi gruppi raisk? Ärge kutsuge mind siia kuradi ahvid! Ma loodan, et neil jõudis sõnum kohal enne. Ma loodan, et neil jõudis sõnum kohale. Ma loodan, et neil jõudis sõnum kohale. Et nad saavad mu voice sõnumist aru. Mida sa kulutad? Jääkui, mul on see viiend. Ei, no ma tegin praegu korraliku mürgli. Sa mine peida ennast ära nüüd, kordi väiksed geirotid hakkavad kohale tulema. Mis sa jolotad siin? Ma üks tuligi siia juba. Kes? Istab põhjuses. I'm 12, by the way. Järli, kas sa oled erutunud? Ütle ausalt, sa tundub väga erutunud olevat sellest olukorrast. Ma olengi väga erutunud. Kas su nibud on kõvad? See on jube. Mul läksid nibud kikki. Sellest on näha, kui midagi muud võiks ka minna, siis oleks piduni. Appi! Keegi klipib mulle. Ah, siin. Ja, I don't get it. Rava jogin, seda nii räigelt praegu. Kus see fucking sniper kuul on? Mis asja siin toimub nagu? Need või? On jah. Oh my god, lihtsalt ma saan nii üle. Ma tahan talle sniperiga teha, lasku reis. Tule, see on mingi täis pleeb ju. Mida võita sa teed seal? Tule nüüd. Ma ei viitsin nose scope'ida. Ma ei viitsin. Mida sa teed? Lase maha nad! We're friendly. Yeah. What you doing, guys? Lase maha nad juba! Lase neile sanitaarlasu! Täitsa perises, reis. Võidad said niimoodi sanitaari, reis. Täitsa perises. Tähtis veendub, et nad on surnud ka ikka. Lõpetab ära! Oh-oh. Oi ei, kolm elu! Mida? On 60 salv, pane see alla. Tänu! Oi, see väärib! Oi, see väärib! Harju! Oi, blää! Tule siia! Ehk siis, vaatame seda videot ja tuletame meelde sellist meest nimega Ardo. Ja need, kes jõudsid praegu kohale, on selles mõttes jõudnud kultsesse ajastusse. Nii et nautigem Ardo Eesti videot. Mis on siiani? Ma ei tea täpselt, aga ma ei tea, kas ta enam nii teeks. See on Ardo kunagine video, kui ta vaatas mu striimi. Haige reis. League of Legends, though. Oh my god. That's so fucking disgusting. Perses, noh. No ma saan aru, et sa teed ühe korra vea, aga sa teed kaks korda viga. Mida fucki, noh? Ära jama, kurat. Heitsa, perses, noh. Mine, muhke, noh. Jaa, Allu. Jaa, me oleme, noh, ütleme nii. Otsees! Maas. See olid sina, väh?
Hui! Ei ole nii, see olid sina! Mini, see olid sina! Raalits! Ahas! On sit sina või? See olid sina või? Vasakult mööda. Siin enda zombidega ei arvata. Ära nügi! Paks peal seal.